Witam bardzo serdecznie tych wszystkich, którzy chcą nauczyć się czytać po kasiewsku. Przed nami osobna liczba dregi, ale ciekawe jem, Karolinka, jak to szło czytanie przez ten czas do tej liczby? Jo, bardzo dobrze. A ciekawe, jak nasi mały wzyrnikom szło, co? Jak myślisz, dobrze? Jo. No i myślę, że tyś trenowali, tyś są uczyli i już wiedzą, jak w alfabecie kasiewskim wezrzą kasiewści letry, jak te zwąci wymawiać. No i teraz zaczniemy po osobnym liczbę, a dzysy będziemy gydele taci znance w języku kasiewskim. Polega ona na tym, piszemy sobie naprzód liczba 2, żebyśmy się nie pogubili. Liczba 2 i to jest wymlewa, mitcich, czy, dż i ż. I no tu od razu rzec, że w języku polskim te dwuznaci i rzec są wymówione twardo, a w języku kasiewskim często inaczej. Mitkłe, to jest taki śpiewny język. I dzysy tym sobie płewimy, bo jest to bardzo wyźny. Więc dwuznak szy. Karolina, jak my wymówimy? Si. Prawie jak si. A czy wymówimy ten dzwonk jak? Ci. A dż. Jak to będzie brzmiało? Jak ten dż. Dobrze. I mamy na końcu rzec z kropką, jak będzie ź. Bardzo fajno. To spróbuj wsieści te. Powiedz nama, jak to zwątliwe mówić. Si, Dobrze. zi, Dzie i zie. Bardzo dobrze. No to sprawdźmy teraz wiacich w wyrazach. Przecie tu my je wypiszemy tyłe naprzód wyrazy, a później te słowa będziemy wymówić. No to mamy taci. Karolena, wypowiesz nam to słowo. szkła. Piękno. Wymywa napiszemy. Bardzo fajno. Osobny mamy o. A jak bez to wypowiedza słowo? Czas. Dobrze, piękno. Tak sobie wymówię to słowo. I osobny mamy prawie taci. O. Dyś rada? Dredzi. Drodzi. Drodzi, bo tyś mogła być, a ty łyży, co je drodzi. Drodzi. Tako wymływa i mamy jeszcze z rzec z kropką, to możemy wybrać takie słowo. Jak bez wypowiedza to słowo? Rzece. No na końcu mamy to pochylony i tyłe w tym przypadku wymówimy to jak ziecy. Prawie jak ale w tym pochylonym będziemy gydele. Prawie jak ziecy. Przeczytaj wszystkie te słowa. Szkła, ciast, drodzi i rzece. No, bardzo piękno, bardzo fajno, co wyszło. No to je napisz i nie będę już wymłewę pisa, leno będę pisa te wyrazy, to będziesz wymawia te słowa. Proszę bardzo. Przeczytaj to słowo. Szafa. Piękno. Liczba. Bardzo fajno. A taci? Ciede. Ciede. Ciede to znaczy kiedy. Kiedy. Ciede to było, czyli kiedy. Mamy słowa, te pozostałe, te reszta było bardzo znane. A czy wiesz, co to słowo znaczy? Żmija. Bardzo piękno. I mamy jeszcze taci wyrazy. Przeczytaj tyś ten słów, to słowo? Nasie. Nasie. A taci? Szczere. Cztery. I tyle na to trzeba zwrócić bardzo uwagę, bo jak dzieci uczą się w szkole czytać
to czytają często cztery, bo to ima tak wchodzi, jeśli z języka polskiego, że tam mamy cztery, ale po kasiepsku ten wyraz cztery, w ten sposób je to słowo, ten wyraz zapisany, a my mówimy cztery. I może jeszcze jeden jakiś tyłe wyraz sobie weźmiemy, choćby taci. Piąk. Kłeźdy. Dobrze, Karolina, cie to my wszyscy wyrazy. Proszę bardzo, zaczynamy odtąd. Szkła, ciast, drodzi, siece. Zietcy. Ziecy, szefa, Jak? szafa, łyżwa, siedę, żnija, nasie, cztery, kłyźdy. Baro piękno, Karolina, wszyscy te wyrazy wypowiedza baromitkłe. Szy, czy, ż i dż, baromitkłe, tak jak w języku kasiepskim to powinno być. I mamy teraz tacie jedno ciekawe ćwiczenie, taką łamańca językowego, który bardzo fajnie pomaga nam nauczyć się tym jątliwym mowę i jest to tacie zdanie. Proszę bardzo, spróbuj Karolina przeczytać. To tyłe mamy łe, można tam weszło inaczej, zaraz poprawimy. Proszę bardzo. Taci, dłedzi, dzipcici. Taci, dłydzi, dzipci, ci. Taci, dłydzi, dzipci, ci. Taci, dłydzi, dzipci, ci. Co to znaczy? Jak myślisz? Taki długi, Giętki, dzipci to jak ktoś potrafi piękno tańcować, na przykład baletę, to on je dzipci, czyli giętki, a ci, kij, bardzo dobrze. I powtórzymy Karolina, taci, dłydzi, taci, dłydzi, dzipci, ci. Jeszcze raz, taci, dłydzi, dzipci, ci. Zachęcamy was bardzo serdecznie, żeby was sobie tyś to zdanie powtórzyli. Pod tą uczbą będzie płysobny tekst, Chteren baro proszę, żeby sobie ćwiczyć. Na jego spłedlem on będzie miał wiele tych dwuznaków szy czy ży, dży. Będzie dobrym materiałem do ćwiczenia i łyzdrzymy so w płysobny łyczbie. Karolina, co rzeczymy na końcu? Do łyzdrzeni!